Dobre, siemanko, witam was serdecznie na live'iku i zapraszam, to jest ekipa na czacie, na imprezie, także będziemy pykać. Możecie się przywitać, słychać. Siemka, Siemano. O kurwa, pułapka głupia. Kurwa. I to co, gromy? Eldorado. Może zagrać tego mecza i spadam, O. wiesz? Jak tak. O, ale spadł, bo... Ktoś jeszcze będzie? Nie wiem, Blaka atakowała. Nie wiem, czy padnie. Cholera jest. Eldorado? To nie wiem, poślij mi zaproszenie albo coś, No. bo nie umiałem do Czekaj, mam tam, zostało mi kaszyła niedużo. Zaraz kończę. Ale nie, powiem wam kurwa, że naprawdę od premiery grało mi się zajebiście w kole, kurwa, a teraz totalnie bez Co, coś sensu, popsuli kurwa. pewno. No ale w którego? To był dwa? Dwa. No. No ale ten patch to raczej na plus, nie? Że bieg jest Nie, bez... tak, to jest fajniejsze, nie? Kurwa, grać mi, jakoś jak grać w takim graniu Ale będzie wiesz co, grać. to nie jest Nie wina wiem. gry, to jest wina ludzi, którzy w tą grę grają, bo to... Ta społeczność już jest, każdy wspomina czasem Modern Warfare czy tamtego, ale to już... No Mm. społeczność graczy się zmieniła, to już nie jest takie granie otwarte. Teraz dużo kampy. Co to Tak, dużo tak. mówić, jak na Nuketownie w BO3 potrafią kampić, więc to jest naprawdę... O, Pokolenie Fortnite'a no niestety dochodzi do głosu, więc to jest takie no Tak. tęczowe chłopaki. Jaj nie mają, żeby raszować, no. Siedzieć, Dokładnie. kurde, Nie, tam. coś w tym jest, nie? Ale w ogóle Nie, nie czaję tego, kurwa, co to jest za przyjemność stanąć się położyć w jednym miejscu, kurwa, i najebać sobie nie 10-15. wiem, no to jest takie... No to jest bez sensu, kurwa. no wiesz, jedni tak lubią grać. A najgorsze jest to, że przyjdą tacy z innych gier na koda i oni wymagają, żeby kod się dostosował do tego, jak oni grają. Hm. No sorry, kod to jest gra, która ma być dynamiczna, szybka, a nie Jasne. jakieś... Dlatego to tak się później gra, bo to Czekaj jeszcze. każdy czekał na remaster Modern Warfare. Zrobili, ale już później hejtowali, bo się nie gra tak jak kiedyś. No nie gra się tak, bo są ludzie inni. O. Gra ta sama, jaka była, po prostu, no ale to... Niestety. Kto tu jeszcze taki? Dobra, wysłałem zaproszenie. I co Eldorado, jak to tam ten? Halo, siemanko. Grasz może w U2? Siema. No niestety mam blagowca. Mundwa niestety nie mam. Może będę miał, ale na pewno jak... Hej! Dobrze was widzieć, żołnierzu. Jak będzie w plusie. No, jak będzie w plusie albo jak będzie za stówę. Gdzieś w sklepie, bo na razie to... Czyli Gdzie nie nigdy. pójdę to... Gdzie nie pójdę to 250 sobie życzą, nie wiem, nie pierdzielę. Jak to? No za dobre gry się płaci, no jak?
A, dobra gra. Twój entuzjazm, żołnierzu, ale A zachowaj kto? to na szwaku. A czemu nie? Nie no, teraz już się nie Why opłaca not? kupować tego WW2, bo Black Opsa na pewno kupię 4, nie? Też preorder złożyłem. Później będziemy tu potrzebować ochotników. Dam ci znać. W końcu będzie bardziej taki ten Black Ops taki bardziej no esportowy, nie? Taki Dywizja gotowa obiekt do wylotu. lepsze granie. Uzupełnij zapasy, ser. Dobra, jestem. To co, dołączyłeś na czy nie? No niby miejsce jest jedno, to możesz wbijać. Dobry wybór. Och, Czekaj. Społeczność. A nie mam. Ja cię mogę ino zaprosić. Emil, dobry. No, Witam, zaproś witam. mnie. To zaproś mnie. Wyszłem już. Okej. No naprawdę, w tym tygodniu jakoś tak od kilku dni tak mi się chujowo grałem. Kto gra ze mną? A, chłopaki grają. Eldorado. Seba. No ja też chyba sobie kola puszczę już na tydzień tak. Trochę się kurwa odchamić od niego, bo taka jest. No tak, to nie śmiać w ogóle, kurwa. No ja w Black Opsa ostatnio grałem, kiedy to jak Peter grał, nie? Jakoś No. tak. a wy to tam kurde tego Black Opsa to tylko blaski hardcore gracie, czemu? Nie wiem, bo najlepiej się w to gra. Ja Jak nie, to się najlepiej gra? nie wiem, Nieprawda. ja od momentu, kiedy zacząłem grać z Peterem w ten tryb i No tam bo on tam gra jeden tryb grałeś, tylko, no. no. I jakoś tak, I hardcore. nie no, ja jakoś prywatnie to wiesz, jak samemu gram, to jakieś tam tryby, ale najbardziej mi się ten hardcore podoba. Hardcore jest i bardziej skillowy, nie? Na hardcore to jest takie No. bardzo randomowe to strzelanie, trochę tak. Czy ty strzelasz SMG, czy z szturmówką, to tam wszystko na hita jest. Czasami to wiesz, potrafi. Eldorado, ty szukasz ten gry, Wkurzać. czy ją możesz znaleźć? Bo nie wiem, kaj to muszę szukać. Ty możesz, no. Dobrze, już idę, idź. Już idę. Eldorado, puść tam coś. Czekaj, nie. Nie krzycz na mnie. A, Kajo by tam na ciebie ryczał. Hity z satelity. Jak ja bym mógł. No ja nie wiem. A, fajne kontrakty są w Black Opsie teraz, trójpak do wzięcia. Seba, DJ, gaming, No. ziomek się pyta, czy byś z nim kiedyś nie zagrał w Williamsa. A, o tym go znam, no. No tak, tam platynę wbijam teraz. Mogę zagrać tam kiedyś. Ja przyszły weekend na przykład czy coś. O, H1Z1. Na 135 zł przed premierówką. Ja mam płytę włożoną, ma tą mam. O, czym się zamieć, kurwa. A, Co to ja wiem, co co mi mam tam zrobić. Odpalę sobie Black Opsa. O, jeszcze tańczą, wtedy trzeba zainstalować. Ja też sobie wkleiłem.
No i co, kurwa. O kurde, ze snajpy mnie ścisnął. Aha, no to fajnie. Ja pierdzielę, i co ja mam teraz zrobić? Co się stało? Nie no, bo mam coś takiego, że nie aktualizowałem systemu, bo nie miałem czasu, nie? No i tam mi też wszystkie Teraz, co teraz update'y... to najnowsza? Co było? Tak, ta najnowsza co była i Mhm. nie miałem czasu, nie? Zaktualizować, bo wszystko pracowało, nie? Kurde, na I, respa im się I wbiły. pobrał mi aktualizację, nie? Do każdej z gier, nie? Bo tam tryb poczynku był włączony, nie? Mhm. I teraz chcę wejść w Black Opsa, klikam zaktualizuj, nie? Bo gotowy do zainstalowania, ale kazał płytę, nie? No. Klikam zaktualizuj teraz, ale pisze, że najnowsza wersja oprogramowania systemu jest już zainstalowana i nie mogę tego pliku zainstalować. No to się nieźle porąba, no. No. Siup. Dziwne. A no i zresetuj konsolę. Nie, poczekaj, usunę i zobaczymy. O. Ale, no. No. Ciekawie, dobra, no zobaczymy. To oni się wszyscy podzieli. Co tutaj, co tutaj? Ten tryb Grand War wrócił, no nie? Tam. Będzie znowu 9 na 9. Mhm. Ten zawód ma. Ja pierdzielę. A, ja tyłu musieli. Bez kojarzeń oczywiście. Moment. A, kurde, dupa blada. I tam, no, jak następnym razem będzie lepiej, no. Z czym? Z graniem. Dobrze, się tam aż tak nie przejmuję. I co, działa ci ten kod? Nie, no, muszę od nowa aktualizację pobrać. Fajnie, nie? Mimo, że ja pobrałem ją 2 tygodnie temu, to... A jeszcze mam tak, do Roketa, ale do Roketa to pójdzie, bo nie mam tylko PS Plusa i... Gran Turismo też pójdzie do Far Cry'a i do Star Wars też pójdzie. O ty świnio! Co za pieron tam legnął te. Ja go szukał jak głupi. No wygrywamy ten moment. Ej, no patrzę na strumyk, to mi się gra zaczyna, ale nie wiem czy to widać. Dobra, ja będę zawijał. Spoko, Na razie, panowie. na razie. Zatrzymaj się, hej.
Ale jaja. Ale jaki dzieciak w tle? Aha, to chyba u tego. Od Eldorado, syneczek, nie? Eldorado. Tak, tak. Się rozpłakał teraz chwilę. Ale zwycięstwo, no. O, nawet na plusie jest. Screena rób. A, będzie na live'ie. Emil, i tak co słychać u ciebie? Eldorado, też ładny wynik wyczaskałeś. No w końcu to się może odblokuje, kurde. No co to już. Dobra, tak będę kończył powoli, wiesz? Spadam. No, spoko. A jeszcze jeden meczek może? Nie? Nie, spadam, bo już małe płacze, wiesz, Aha. więc to bez sensu, nie? To, No. Dobra, zgadamy się w tygodniu, nie? Jakoś tam jeszcze może. no, w porządku. Jutro mam na rano, także wieczorami będę grał. No. No, spoko, spoko. Dobra, panie, trzymajcie No, się. trzymaj się. No trzymaj się, heja. Miłej gierki, no, heja. Dobra. To co, Seba? Na koda przechodzimy? Masz Black Opsa? No jasne. Dalej? Jasne. To dawaj. Nie, bo tato są grą. Ja już tam grałem za długo w to WW2, trochę przerwę trzeba zrobić. Już tam 9 prestiż mam, więc jeszcze A ile z wszystkich? 10, a później idziesz tam, levelujesz tak jak w Black Opsie tam do 1000. Mhm. Master prestiż. A jak w tym Black Ops 4, co teraz będzie? Też coś takiego tam będzie? Czy jak No. to inaczej będzie rozwiązane? Nie no, tryby będą mniej więcej te same, tylko no trochę ten system się zmienia. Mhm. Wzięli trochę z Overwatcha, trochę tam z tych innych gier. No to dobrze, no Treyarch co jak co, ale umie zrobić zmiany. Mhm. Trochę będzie to kod bardziej taki skillowy, no będzie trzeba umieć grać bardziej, żeby tam... O, Emil, cały tydzień wolny, no to się masz fajnie. A mnie spanie bierę. A jutro kurde na rano. Co to chłopcy nie chcą grać, czy co? Co, nikt nie dołącza? Się tak patrzę. To jest Blacku gro, a nie dołącz, no. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
No mnie już dołączyć do sesji. Mhm. Zresztą zaproszę cię, wyślę. No. Coś nie umie dołączyć. Poszło. No w tym Blackosie to zawsze jest ten problem, tutaj, jeżeli chodzi o to. O, Dobra. Weź sobie ten kontrakt, jest nowy killpack na czarnym rynku. W kontraktach do wzięcia. 10 rzadkich paczek, broń na daleki dystans ten tripak taki coś, i do ja? walki wręcz. To jest Tak, siekierka, trójpak, no. broń i skrzynka, tak? Tak. 100 meczy trzeba wygrać, to się to blokuje. Czekaj, ten jak mam? Good to be dealing with someone who. You want to make Mhm. a contract? Or are you just gonna stand around and drool? A jak miał stary kontrakt, to kaj go mogę. Jaki jest stary kontrakt? Consider it done. No w tych specjalnych jest, nie? I got a good feeling about this. I should definitely ask for a higher cut. Ale że kto zepnął, no, ale dobra, to no. Co, mogę odpalać? Klasę masz, wszystko tam? Mogę startować? O, A, jest dedykowana ta playlista na Nuketownie, różne tryby. Znaczy 28% ludzi tam no jest. to daj. Podwójne doświadczenie klucze, więc... Włączyłeś to? Tak, ładuje się. A czemu ciebie nie ma? Nie wiem, wywaliło. Nie wczytuję. Aha, czyli rozłączyłem. Okej. Uwaga. Przepraszam. O, ja cię Na kręcę. zdrowie. Dołączysz jakoś, czy coś? Jesteś w stanie, umiesz? No wczytuję mnie Aha, teraz. aha. Czekaj. O, WW2 pod tym względem technicznym to lepszy jest, kurwa, trzeba przyznać. Teraz mnie wywaliło gdzieś na to. Do menu. Coś się nie możemy zgrać. Czekaj, zrestartuję grę, bo tutaj coś się dziwnego Mhm. dzieje. Dobra, to... Ups.
Ups. Oj, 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 oj. I co? Ładuje ci się gra? Tak, No, tak. dobra, w porządku. Sprawdzam, dzięki. Oj, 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 oj. Dobra, załadowało się. O, Kruczek, siemanko, siemanko. Mhm. Ja. Jak dołączasz? Mm, czekaj, bo nawet jesteś, o jesteś. Join. Dobra. A bo tu czytam, wiesz co chłopcy piszą. Mhm. O, Emil pisze Dobra. Padorze na czacie, że Black Ops 4 nie będzie istniał ze względu na brak kampanii, a Kruczek padł, że kampanii i tak w nich nie Bzdury. gra. Bzdury. Poza tym będą mini misje dla każdego specjalisty, więc historia, więc tak naprawdę jak mają Mhm. robić tak słabą kampanię jak w Black Opsie Trójce, to naprawdę dobrze, że zrezygnowali, a zainwestować w multi, tak? Więcej map, więcej trybów. Zombie ma na starcie 3 mapy, nie jedną, więc No ale wiesz co, więcej no, specjalistów będzie, więc... ja ci A powiem, misje solo również będą, no każdy specjalista będzie miał swoją indywidualną historię. W sumie to nawet ciekawe rozwiązanie. Dobra. A ci to będą narzekać, to zawsze będą narzekać. No. Dobra. dobra, nos dorzuciło. A poza tym od kiedy się koda kupuje dla kampanii, znaczy bez jaj. No, Kruczek, ja ci powiem, nie wiem, ja tam spróbował ta kampania grać. No, WW2, kampania fajna, no ale to zupełnie inna historia, nie? No, no, no.
A tutaj, no sorry, ale w Black Opsie trójce kampania, no to No nie grasz 2 powiem. godziny i nie wiesz o co chodzi. No i powiem ci strasznie, że się wkurzał. Jak tam roboty trzeba było Co zbijać. jak co, ale już w Infinity Warfare kampania już była już dużo lepsza. A to jeszcze nie, wiesz co ci powiem, on długo To tę grę, już, to już było ale lepsze. nie miałem okazji zagrać. No poza tym, no, koda się ocenia pod względem multi zombie, więc tam Mhm. takie tam. Ja by tak musiał, potrzebowałbym zatrzymać czas, wiesz? To bych pograł, wszystko ogrywał i... Bo teraz cały czas coś nowego wychodzi, coś nowego i się zapomina o tych No, starych. jesień będzie mocno. We wrześniu 7 Spider-Man, później Red Dead Redemption, Tomb Raider. Za dużo tego wszystkiego, no ale to dobrze, no. Jest co wybierać. Detroit teraz też. Te, jeszcze tego Spidermana, to ci powiem, to bych tak kojarzył. Ta gra by wyglądała. Tomb Raider, a ten reszta to już nie grołech. Red Dead Redemption 2, no to też jedna, no taka... Jak dla mnie takie top 3 tego roku, obok God of War'a, Spidermana, to właśnie Red Dead Redemption to taki... kozak. Domination. Dobra, lecimy. Czemu ja to mam teraz na fioletowo? Co to jest to? No przy wybór broni. Secure the objectives. Kurde, musiałem przeładować, ej. Securing B. Jeee. Już inne tempo, nie? O, Już tam. Securing Bravo. B secure. ach, Counter UAV inbound. zielony jeden. Losing B. No a nie ma co chodzić, dać im ten punkt. Kontrolować ten środkowy, nie. Kurde, jak tą bronią bije. O, kurde, dobra. Losing Charlie. Ja się tak w ogóle zastanawiam, czy nie robić tylko na Twitchu streamy. UAV inbound. Na Twitchu? No, Securing A. Losing B. Czemu? no tak, a na YouTubie najwyżej jakieś coś tam wrzucać. Więcej ludzi na Twitchu będzie? Znaczy i tak tam. Oj, oj, oj. Tam jakich widzów jako tako zawsze mam, ale mało kto się odzywa, wiesz? Aha. Hostile UAV spotted. No YouTube to też już takie się nie robi fajnie jak kiedyś. Cenzura, nie cenzura, tam już wiesz, takie promowanie takich dziwnych youtuberów. No, Securing Bravo. Nie ma tej wolności co kiedyś tam. kiedyś jakoś to lepsze tam było, mi się wydaje. Zawsze miło robisz do... pato streamę, to będziesz miał Ja, po 2000 na streamie. Securing B. Pato streamer mamy. Hardened sentry deployed.
kurna. Be advised, hostile UAV incoming. Wiesz, Securing B. był patrol streamer góral, to może być i górnik. Nie, nie będę coś siary robił, wiesz. Nie, poważnie, do mnie to jest... No ale się jest tak, tego badziewa dużo. co mi się tak ten przycina? Dobra. Securing Bravo. Trzeba tą B jakoś gdzieś. Steel yourself. There's another round coming up. Siemano. Siemano, Kaś ty był? Siema. Kaś ty był? Chcę koryto zrobić, jakieś żarcie? Ogarnąć. O, UAV above. ojej. Securing Bravo. Tym sam gromy, rozumiesz? Bravo secured. No, widzę. I przegraliśmy. Lost the battle, but the war goes on. Bring your No to pierwsza po... Ja nigdy nie rozumiem, o co chodzi z tą drugą drużyną i nazywa się CDP. halftime. Seba. Jaka drużyna? No jest Black Ops i ten... Ale co? Capture the objective. No tu jak naciśniesz tabela wyników, masz Black Ops, a na No. dole masz Alpha CDP. locked down. Enemy has Charlie. Ty masz po angielsku? No, Koda? Enemy took Bravo. od Lemiego dostałem. Mhm. Kod dostałeś, czy? Inbound. Koda dostałem też od niego, nie? Na konkurs był jakiś. Nie pamiętam, że mnie wylosowali. No, daję wtedy kod, no pamiętam. Autografem dostałeś? No. O nie. To. Nie pokażę. Securing C. Kurde, co za siara. Securing B. A ja pierdzielę. Counter UAV inbound. Co tu się wyprawiał? Securing B. UAV inbound. To jest za akcja. B locked down. UAV inbound. Care package inbound. O fuck. Hater deployed. Ale chciałem być sprytny, no. Losing Bravo. Advised. Hostile UAV incoming. Ale mi szybko mecz znalazło, kurde. Bravo. A czym do nas nie dobijasz? UAV inbound. Bez pełno. Nie mogę. UAV inbound. Nie, teraz do Black Opsa to dużo ludzi wróciło. No nie dziwię mi się. Ja zresztą zawsze kody od Trojarka to były nie na jeden sezon, na jeden rok, tylko przeważnie tak na cały 3 lata. No. To póki nie wyjdzie Najbardziej nowy. popularne, ale w sumie jakby nie było chyba Nie najlepsze. powiem, sieczka tu jest niesamowita. Counter UAV inbound. No to co, w WW2, kurde. No bo chyba też złe nie jest. No to moje od graczy zależy z kim się gra, bo to jak ci Na kampion jakie, kurczę. na jakie lobby trafisz, no. Tak, no. A niektórzy Ale to potrafią obrzydzić czasami nawet najlepszą grę, bo to niestety. Ja. A tutaj to chociaż w takim kodzie to jest trochę więcej sposobów na takich kamperów, no jak nie specjalista to jakieś tam UAV inbound. ofensywne rozwiązania. Losing B. Tam jak ci na headliczach będą siedzieć, to kurwa no nie ma szans.
Ach, dupa blada, ja nie wiem. Nie umiem się nigdy przyzwyczaić, zawsze mi braknie. O, jest Halo. kurwa szeryf. No. Obóz. Siema. Elo obuzie. Co tam gramy? BO3. Patrz, nie trafiłem go gnoja. Ej, ale powiedzcie kiedyś, kurde, tak jak Lemi wspominał, to była ekipa, kurde, codziennie się grało. O, teraz ciężko coś. A, ludzie życiem zajęci, nie? Jeszcze raz. Ludzie życiem zajęci. O, strasznie. Ach, jego mać. Teraz FIFA będzie miała tą licencję na Ligę Mistrzów i Ligę Europy, nie? To jest, znaczy, Czekam na tą maksymalizację do mistrzostwa świata, to jest fajne. Kurde, ale mnie Przyciągnie mnie z powrotem, żeby zgasił. to zagrać. Czekajcie, dajcie mi. Ja. Siema. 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 Wydałem, ten boathouse jest otwarty, ten boathouse, taka fejka jest otwarta od 9, czyli od 9 można wypożyczyć Czekajcie, łódki no. i pozwolenie na wędkowanie, tam pozwolenie na wędkowanie chyba 12 funtów, a łódka 30 chyba bez wioseł, z wiosłami, a z silnikiem za 40. Bez wioseł, to jest głupek. Ja nie lubię bez wioseł, wiosłować, no. No my tam na wyścigi, na regaty tam nie płyniemy, także możemy sobie płynąć na wiosłach, no nie? Umówimy się tak, że zagramy jakieś kurwa losowanie i że wypadło na tego, na Patryka, no i tyle, no nie? No. No lepiej jebać kogoś. Także spoko, no tam ma być 15 po 7 u mnie, pół godzinki do ciebie i godzina 15, jak już będziesz spakowany, zajmie nam, żeby do tego tiltowny tam dojechać, no nie? O ja pierdzielę. Myślę, że będziemy na 9, a jak nie, to będziemy tam 15 po najpóźniej, jak to wszystko nam pójdzie sprawnie. Jak nie będziemy tego jakoś tam bez sensu przedłużać, no nie? Na shopping tam do Tesco w Perth, bo jest najbliżej naszej drogi i załatwimy to wszystko ładnie sprawnie. Jak on tu przyjedzie o 7:15, wrzucam klamoty i wiesz, jedziemy po ciebie i od ciebie od razu po prostu walimy tam na jeziorko, no nie? Niby jest tam 40% szansy opadu deszczu po południu, ale no to tam kurwa, no to trzeba wziąć jakąś czopkę i kaptur, no nie? Ładnie. Jakoś kondona na łeb? No, jest? tak zróbcie. Nie. No nie wiem, jak uważacie, no nie? To dajcie mi znać, żebym wiedział, na co mam się przygotowywać, no bo Ranek tam są dołączy do, pstrągi, dołączy No. do brown kaczego. trouty, rainbowy tam są szczupaki, tam jest od chuja łososia, no nie? To No nie co, on chciałbym go trafić na dożywił w łososia, bo jak trafię na Intermarché, czy łososia, kaj, kurwa? To podejrzewam i połamie to wszystko w pizdu, no nie? No ale Co zobacz, on to opowiada? A z kimś tam przez telefon no i pierdolę. mam tą, wiesz, no przelcionkę na ten 2500 kołowrotku mam tam 20-funtową, tam 12 kilo, no także to jakby tam, wiesz, nawet by trafiło na jakiegoś szczupaka, to delikatnie go tam bez jakiegoś siłowania da radę umęczyć i wyciągnąć, no nie? Bo tą wędeczkę to mam taką, co ja O. biorę, to jest taka 15-25 gram. To się wyrzutku, cofnę po, ale to po resztę, nie? obsłużyć. Dubeltowej i zajebać w łeb. Czekaj, coś ty tu A ja mam zrobił. taki właśnie mały, chujowy, taki rzeczny. A ktoś Też dołącza go jeszcze? zabiorę, No żeby chyba w ja, razie nie, ale nie czego. wiem. Nie wiem dokładnie, czekaj tylko. A z łódki jak będziemy podbierać, to wystarczy taki, no. No chyba rzeczywiście, że dojebiemy Salomona, że nas kurwa wciągnie do wody, no nie? Skąd jesteśmy umówieni, tak? Widzimy się jutro koło Startować? nie? Jeszcze ktoś? Ja Szykuj się gościu, Nerka. O której skoczy dzisiaj?
No. Okej. Co tu jeszcze mogę? No to bierz takie właśnie South Queensferry, Harrington Gate, Dalkeith, takie coś wiesz, na ogniu, no nie? No. Także jak jest dużo naczep, to znaczy, że będzie duże pole manewru, no nie? Jak teraz zrobisz pauzę, to możesz dostać Collington albo takie rzeczy, co wyjeżdżają koło 10, no nie? To akurat dobra godzina na to, żeby chwycić takiego kruciaczka. A może jest Bathgate, także całkiem by cię urządziło, no nie? Dobra, w kontakcie młody, nara. To tam No jakaś to mu gruba powiedział. impreza się szykuje. No. Angela? No. Musisz sobie podgłosić na komputerze albo pilotem od telewizora, no nie wyczeruje ci głosu, no nie? O Nie. kurde. Mija tu przyszła, spierdziała się i poszła sobie, no nie? Dzięki, Hokus Mija. pokus czary mary, skocz mi tu dwa browary. Twoja strata, twój stary. Kogo dołączać? Nie wiem. Dodanka. Czekaj. Ile tu idzie leveli mieć broni? Ja do 16? wąsa dołączam. Czekaj. Co prestiżujesz? Nie właśnie, tylko... Już teraz nie pamiętam, co tu było dobre do tej broni. Wszystko, co się da. Dobra, to puszczam. Polecamy. A to na korze. No pewnie. Skillowo, a nie tam jakoś randomowo. Jo. A nie fuksem. Tak. Ulala. Oj, to będzie ciężko. O Jezus. Tylko żeby coś znalazło, kurde, tak się w kilku szuka w ekipie, to kurde ciężko z szukaniem tych myszy jest. Mija. O ja. O, O kurwa, to No. piesek niedobry, zły. Do budy. No znasz, tak jak już przed spaniem ma taką kurwa... Laczkę wjebać i by je spał. By się na tych kurwa laczkach jutro zemściła, bym kurwa nie miał laczków. I kurwa wyniesie wszystkie. Mnie szukał butów rano do roboty. Albo ci nasra do środka. No. I co, puszczacie to, panowie, co jest grane? Coś się dzieje, coś mruga, gaśnie. Blaku, O, żyjesz tam? A z Angela, jak ja z nią biegam, Żyjesz tam? te paznokcie się Żyje, ścierają żyje. o asfalt. Tak mocno, a? No tak. Żadnego jej nie obcinałeś? No coś, to obgryza mnie. A może sama to obgryzła. Ty rozmawiasz ze mną? Takim głosem. Ej, żyj tu z takim człowiekiem. Ja, Kacie, pozdrów tą Angelę. Pozdrawiam cię chłopaki. Pozdrawiam was również. Kurde, no liczyłem na to, że to się po prostu włączy, a nie, że będziemy czekać kurę do rana. Nie wiem, jakoś się nie włączy. jak się w kilku szuka w jednej ekipie, to kurde kiepsko jest No. z szukaniem tych meczy. Emil, i powiedz mi, jak mnie słychać na live'ie. To zawsze. Lepiej niż ostatnio, czy? Bo puściłem sobie ten program, co to tam Lemi polecał, co że tam na internecie. Live'a robisz, Nanek? No, nie wiedziałeś? Nic nie uprzedzasz, Nie. masz, kurwa, że jakbyśmy Ja. wymieniali się numerami kont albo coś, kurwa, no to to Ja, jest rozmowa kurwa, nie? kontrolowana i tyle. No to ja No, sobie to jeszcze raz następnym zakręcę, razem, bo jak to... będę miał imprezę, to będę pisał na tej No. imprezie, będzie tytuł Live On. O, O jest. Ja, Ale będę chuj. tego psycho, kurwa, będę go cisnął, nie? Ho. Chociaż kogoś, kurwa. Idę po ciebie, muszę sobie to zapamiętać tego gościa. A to jakiś smerf, kurwa.
pojedzie. To wiesz, 10 konto ma, nie? Ja, i na cheatach zapierdala. No. Nie zdążysz się wyrespić i chleba. Kurwa, jeden A to się pies nie... włączył. Ten, co to tam pisze u ciebie? Znaczy? Dziecko. Nie wiem, ale jestem na imprezie Wąskiego. Wąski, przeszkadza ci, że mój pies się bawi zabawką? Nie. No, super. Jebane mam. Trzeba mu było tego koguta kupić. To jest ten kogut właśnie. Aha, A? Taki, co To się coś- wiesza, wiesz, na czepę się wiesza tym sznurkiem. Tak te kierowcy przywiązują. To jest właśnie taki zdechły kogut. Chodzi mi o, wiesz, o tego długiego, z tą długą szyją taką. To jest taki, ale taka wersja nie taki największy, taki najdłuższy, tylko taka trochę mniejsza wersja. Ale taki kurwa ogolony kogut, no. słyszysz? Znaczy, Emil sam pisze, żebyś ten... Dźwięki wyłączył. Wyciszył psa? Ja, wyciszyłem Koguta? Ja, no. koguta. Czekaj, co wziąłem? Co to za tryb jest? Dominacja. Yy, Polecane, jak teraz nie tam różne tryby na tej mapie O są. kurde. Tu będzie rzeźnia. No ja to całkiem oddawam jak całe życie na harcie. Serwer rozłączony, czas minął. Super. serio? Kurwa. Te kolory tych tagów takie dziwne. Kurde, co to za broń? Kurwa, mnie wywaliło. Zajebiście. I co, dasz radę się wepchnąć z powrotem, czy nie? No nie mogę, pełno już. Brak wolnych miejsc. A, poczekam najwyżej. Ja pierdzielę. Ja serio wolę grać w te gry na hardkorze. Jezusie, co tu się dzieje? Nie wiem. Tak to mi sprawiają większą frajdę. A, bo to raz strzelisz i dead, a tu kurde walisz magazynek i No, ale to trzeba umieć sobie klatę zrobić. I mapę trzymać. To też więcej satysfakcji sprawia. No zależy, kwestia gustu, ale jak dla mnie to... Wiesz, no, Wiesz, jak no. ktoś może tam do tego przysiąść i napierdolić kurwa 500 godzin, no to wiadomo, że teraz ten core mu bardziej na przykład pasuje, bo go ma obcykanego, ale tak jak se randomowo włączasz, żeby sobie pograć, no nie, to ten hardcore tak mi się wydaje przyjemny. Nie no, tam to tak, to jest takie dla beki pograć sobie. Kurde, no. dajcie mi. Ten hardcore to... Jakoś lepiej mi się na tym hardkorze gra. Wiesz, no tak zawsze w hardcore żeśmy rypali, to Kurde, i mi brakło tego, no. No nie wiem, patrz to zaraz sobie, że... Dobra, dołączam do was. Jest zupełnie. O. Fuck. Polecił czyści, co? 30 mili. O kurwa. To robię, a ja pierdzielę. ja tu idę ze snajpą. Hostile counter UAV above. Radar is down. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile UAV spotted. Ale mucka tu jest, kurwa. Be advised, hostile care package overhead. Hostile UAV above. Take what you can from this and win the next round. Hostile UAV spotted. Hostile
convoy ship overhead. Hostile UAV above. Kurde bele. Ja cię kręcę. Hostile lightning strike targeting active, but we're not done yet. Bring it. Kurde, co mi się tutaj... Emil, ty też to tak na czacie widzisz? Znaczy na czacie, czy ci się ten tak jakby laguje obraz? Nie wiem właśnie z czego mi się to robi. Halftime. Secure the objective. Securing A. Enemy has C. Alpha locked down. O Jezu, ale nas wąski pocisnęli, co? Kurwa, nic nie ma w tej. Człowiek ledwo wejdzie na serwer, już go kurwa tłuką. Ten, ale tucze. Hostile counter UAV is online. Hostile inbound. Hostile UAV spotted. Be advised, hostile hardened sentry spotted. Be advised, hostile above. O ty świnio, szpetno. Losing A. O ja pierdzielę. Hostile counter UAV is online. Be advised, hostile UAV incoming. Kurwa. Be advised, hostile lightning strike targeting active. Be advised, hostile lightning Plecy Nanek. A, już i tak za późno. Ja pierdzielę. Co się tu wyrabia? Co? Tego się nie da naprawić, niech się bawi tą, co została. hostile UAV above. A, Hostile rescue AO. Ja pierdolę, mam tu więcej zgonów jak A zabójstw. co, Ja. podasz mi browarka? No? jebany. O, dziękuję. Dziękuję za suba. Dzięki, dzięki. Witam serdecznie. Be advised, hostile counter UAV is online. Hostile UAV spotted. Ach, kurde, za późno, że się odwrócił. Be advised, hostile UAV incoming. The round's nearly over. Try to redeem yourself. O fuck, ale nas tu skosił. Panowie.
Ale my przegrali. Pojechali tam jak... Ja pierdzielę jak nami porobiło. There's no winning this. Black Ops RTB for debrief. Dobrze się zdarza się najlepszy. A Seba? Seba teraz trzyma poziom. Mhm. To jest mały szatanie. Co? Tysięcy. To już trzeba akurat te godzin przyciurać, co? Żeby się dokulać do 1000 levelu. No, niektórzy jak tam, nie wiem, Doom Clan na przykład, to ma, wiesz, multikonta i 24H konto jedzie i Hana jest przez kilka osób cały czas. No, okej. I po tygodniu od premiery mają, wiesz, już tam. No. Są świre. No Doom Clan miał 1000 Master Prestige WW2 już po tygodniu od premiery. To, jak to możliwe? Normalnie grali Tam na z stop. początku coś było nie tak, no nie? Z początku tam był jakiś glitch. Także dużo ludzi... No tak, to później załatali, ale nie, oni normalnie cały czas grali, nie? Tam w kilka, chyba 4 czy 5 osób cały czas, no 124H. No i wyniki to oni też tam wiadomo robią wysokie, więc oni tam... No. Co to jest ten fracture? Co to jest za tryb? Szczelina. Znaczy, zabijasz typa, wypadają takie tam punkciki z nich, zbierasz je i do szczeliny trzeba zanieść. No takie backowe to jest. Do tego depozytu tam. Takie jak blaszki, tylko że... Czekaj, bo ja się zapomniałem. Tak. Strzelałem do ciebie z boku. Co to miało fajnego? Ja. Kurwa, co tu jest grane? Czekaj. Come on. Kurwa, tak chodzimy. Takie... Kurwa, cieluchy. Wow. Czekaj się, no ja sobie muszę... Kurna, jak to się zacina. O ja pierdolę. Proszę? Skoczyła na pewną ściankę. Ona w sypialni. No. I zwaliła lampkę. No widzisz, Angela? Bo brudne naczynia powinny być w zlewie, a nie na ściance. Ale była wina i położyła lampkę, wina. No. A co, wylała wino? No, mówię właśnie.
Nikt o niczym nie mówi. Plecy, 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 plecy! Kurwa, jak to możliwe w ogóle, że on tam był? O. No oni teraz ogólnie nas tak raszują, żeby nam robić plecy. Cisną byle kurwa tu wbiec nam. Te co to są za kulki jakieś? Pierwszy raz zabijesz kogoś, czy to? Chyba tak. A co to jest za w ogóle za ten? O co to chodzi z tym zbieraniem tego? Tak jak coś podobnie jak Tak, Confirm. wiesz, zabójstwo potwierdzone. Zaraz blaszek, to masz takie kliki, zbierasz je i do takiego depozytu trzeba je Aha, o Boże, to ktoś, złożyć. ktoś tu dawał rady? Fajne to jest. Jebany, kaś tam na fotelu był. Co za kamper jeden. Nie kamper, tylko taktycznie defensywny. Ja. Tak to się Jecz, tyle mi wypadło, masakra. A kurwa. No to nasz. Fuck off. Shotgun. Ciekawe czy to coś donosi te. No nikt konfidentem nie jest, tym nie donosi. A, to mnie z tej strony ubił. Co za menda. Kurwy syny. Mhm. A mnie tu poubijali. Kurwa, ja nie wiem jak strzelać. No makabra. O kurwa, a tu wyleciałem ten. psów. Friendly fire jest wyłączony, można tak kurwa próć. Ajajaj. O. Nice. Plet... A nie godą. I kaj to trzeba zanieść. Na mapie jest narysowane. Co jakiś czas to się zmienia, no. No, udało się... O, Raven, siemanko, siemanko. Udało się komuś to chociaż donieść. Ja parę razy byłem zanieść. Kurde, mamy 31 punktów, czyli coś tam musieliśmy zanieść, no nie? Coś się udało. Ach, dupa blada, ja pierdzielę. Tak 8 tam leci, nie? Kurwa. Dobrze! Idą Seba, idą. Jebnie zaś w plecy, no kurde bele. Jeszcze jeden. Się... No co za... Ale... Kurwa.
Dobra. Nie. Zostaw to. Hostile Guardian in your AO. Ciężki lobby. Stand by for reassignment. Flow like a butterfly, punch like a freaking jackhammer. Jeszcze mnie z nim. Wicia, co ty robisz tutaj? Nie lepiej się glebnąć niż na wyrok, co? Ty mały łosiu. Daj mu jakiegoś gnota, a nie tą kurwa zabawkę piszczącą. No. Ma tam typu kurwa pełno gdzieś tu leży jakichś takich rzeczy. Ej, w ale jakim to przychodzi było wieczór filmie, że dali tego? I mi ja chcę grać, no to było... Nie, to był filmik na YouTubie, jak małpie dali karabiny Aha, no ja wiem o co i chodzi. zaczęła do nich strzelać. Ja. Angela! Weź ją zawołaj! I zabierz jej to, Angela. Ty, a Zabierz tego jej to. Nuketowna nie ma na tym? Na, No jak to proszę nazywa? Na hardkorze? Jest. Ja już sobie wyszedłem, będę powoli leciał. To jak chcecie, to tam chyba teraz ty jesteś Nonek, tym Kierasem wycieczki. Aha. tak, kapitanem. A Blacku jeszcze Może Ja jest? sobie sobie idę ten- zapalić. Jestem, ale na fajkę idę do gra jeszcze. No to Aha. wyjdźmy, przerwijmy ten mecz. Ja przerywam. Przerwaliście? No. Chyba, że blachy znajdzie. Dołączmy do Nanka i niech ustawi hardcore. Na hardkorze to teraz mało leci ludzi, więc się nam wyszuka. A. A deathmatchu ewentualnie dużo. No. Z tym drużynowy. Możemy włączyć Gran Turismo, jak macie ochotę. A jeszcze jeden meczyk i uda uciekał. Tu jest jedynie ten deathmatch drużynowy. Się ryba. Nie masz tego? Hardcore'u jakiegoś? Ale na Knockdown jest... To inne jakieś tryby poszukaj. Nie, czekaj. No na hardkorze jedynie najwięcej ludzi jest na tym. Deathmatch. To odpalaj deathmatch, chuj. No proszę. Od razu znalazła, tam to kurwa 3 dni trzeba czekać. No. Ja już. Też w sumie tam nie ma co się rozkręcać to granie. Jutro muszę wcześniej wstać. Także kurde też zagramy w meczyk i dopiero. Ja też chyba pyknę ten meczek i uda uciekł. A co ty dzisiaj masz za plany? To? Roboty w nocy? Ty, Nane? Jakie mam plany? Idziesz do pracy? No, jutro rano. A.
Mija, proszę cię, zostaw to. Hardcore team deathmatch. Czyli co, mamy w końcu hardcore, tak? O, Dobrze. No to Możecie się- wygląda. możecie się wyżyć. Get out there and get the win. Za tobą wąski koleś. No już było, kurwa, dwóch. Przejście wlecieli. O fuck. Kurwa, o panie. Tak to my się nie będziemy bawić. Ładnie. Dobra, będę uciekać, dzięki za grę. Trzymaj się To na resztę tego razu. następnego. Trzymaj się. No, trzymaj się. Koło nie latają. O fuck. Wiesz, że tego nie lubię, Mija, nie? Ty to robisz kurwa złośliwie. No i ci powiem, dużo Proszę osób cię. na czacie. Hostile UAV spotted. Co na czacie? Hostile care package overhead. Też tego nie lubi. Pozdrów ich. XD in your AO. Pozdrawiam osoby na czacie. Ale ja dołączyłem do imprezy Wąskiego. Wąski, ty jakiś masz czat? Nie, nie? Nie, ja do Nonka dołączyłem i wysłałem zaproszenie do ciebie. A tak by nie przyszedł. Aha. O. O kurwa. No ja Advised. pierdolę. Hostile UAV Oni latają tak w incoming. trójkę. Pedały biegają, kurwa. Fortnite'a, wiesz? Ja. Ty Kurwa, wszystkiego głąbie. No się kręcisz, kurwa, pod nogami tej. Ile tam osób teraz cię ogląda, że ty mówisz, że dużo osób na czacie nie lubi jak pies piszczy? No jak wleziesz, to będzie 5. A no to tak myślałem, O. że o takich liczbach rozmawiamy. No i chuj, spadłem. No to czekajcie, polecę z wami. Sorry, Blacku. A wąski nie jesteś ze mną, nie? Nie, no to nie wiem. Hostile HCXD O. in No your jak AO. nie, z tobą jestem, byś mnie Nie, zabił. zabiłem kogoś. Zabiłem jakiegoś Nie. teammate'a. Albo byłeś na linii strzału, bo tam zabiłem kogoś jeszcze, no nie? No, tam, ach. Bo mi się trudno żyć dalej. O ja. Ja poczekam. A oni się wszyscy połupowali. Kurwa. Ktoś mi O, Hostile O, ale mnie HCXD w plecy. No, dynamik, no. Do blachy gracie czy co? Nie. Hostile nie, UAV deadmatch spotted. zwykły. Uuu. Ja pierwszy. Te nie zna ktoś Wąsiek mnie jakiejś wyprze- przeglądarki, która nie wpierdziale o tyle procesora? Chromę. Aha. Pierdziela.
Internet Explorer. No to na pewno. Nie wiem, będę musiał jutro reinstalację może zrobić. Trzeba Nanek się chwycić kurwa za kieszeń i kurwa wybestalować kasy na jakieś nowe kurwa komputery. No a to co byś proponował? Jaki komputer? Przedział cenowy. Dobry. Dobry, ale przedział cenowy. No taki 20. No. Koron? No. Ole mnie uwali. O kurwa. A tak z 6000. Co to było? Nie, poważnie się pyta. No, taki na jaki cię stać, no kurde, no co mam ci No powiedzieć. nie wiem, tak. Tylko nie bierz calaka ze sklepu, nie? No ale to dobra, no nie ze sklepu, a kto mi to umie poskładać? Taki dobry komputer do streamu. Do sklepu to można Oj, największe gówno. tłumaczyłem ci, że to składanie Nanek to jest kurwa jak klocki Lego. To No każdy dob- dzieciak by to potrafił złożyć. Dobra, Serio, ale to jest co taka tam filozofia. mam złożyć? Jaki sprzęt mam wybrać? Jaki procesor, jako karta? No kartę 1080, najlepiej TI. No, Ja, 3000 kurwa, proszę liczyć. cię. Albo spadł już. Byś kupił gotowca za 5 tysięcy, to a części nie będą za 3 albo Angela, 2,5. prosiłem cię. Oddawaj mojego koguta. Ach, No tam nie wróciłem, bo bigle to są kurwa gnoje. O ja. nie wiem, wiesz, nawet nie wiem jako płyta gówno wybrać. Gaming Pro. Ja też 2000. Nie, no ale ja nie umiem. To tak nie jest łatwo doradzić, wiesz. To tak nie działa, no nie? No płytę musisz wybrać taką, żeby jak z kobietą. pociągła ci, żeby ci pociągła tą kartę graficzną, no nie? I ramu dużo. Ramu myślę tak kurde, ale RAM też szybki musi być. 32 to najmniej, nie? No 3000 GHz. Megahertz. Albo 3200. Ale szybkość, ja? 1000. No. No tylko, że te szybkie są droższe, nie? To wiadomo. No coś za coś, nie? Dobiją już do was. No coś za coś, tak jest. No, to był fajny meczek. Ogólnie tu się grało przyjemnie. Lepiej niż na tym korze. Mnie ten kor, kurczę, tak ogólnie nie idzie mi. Ja to na korze w ogóle gra się umiem. Nigdy nie grałem nawet. Ja też gram na hardkorze, wolę grać, bo tak jak zacząłem grać z Lemim, to oni zawsze grali na hardkorze i jakoś tak przyzwyczaiłem się. No bo kurde, I wiesz. przechodzę na kora i trafiam kogoś kurwa w głowę, a on na mnie biegnie i mnie zabija, kurwa. Mówię, co jest do chuja? A bo trzeba tam przytrzymać ten celownik i wpakować mu pikę, to chuj. To się na odwrót powinno nazywać. Hardcore normalny powinien być, a na odwrót. Dobra, wysłałem jakąś mapkę. Classified. Kurwa, umawialiśmy się z kumplami z pracy na ryby, no nie? Chyba kurwa z pół roku mieliśmy już zabukowany ten jutrzejszy dzień. I koleś wczoraj zadzwonił, że motorówka mu się zepsuła. Co za chuj, nie? A to na pewno jest jakaś Naprawia, ściema, kurwa. bo gadaliśmy z nim w sobotę i mówi, że no na poniedziałek piękna pogoda, że elegancko, fajnie, że chłopaki załatwiliście całą tam ekipę, to będziecie mieli tam 50 funtów taniej, a dzisiaj kurwa odjebał taki numer, no nie? Specjalnie może. No ale chuj. Anek, a ty na która jutro? No, Muszę powiedzieć, kurwa, ma być Brawo. motorówka i chuj. no. A to jeszcze najlepsze jest, że my wybraliśmy taką motorówkę, że naprawdę wygląda jak kurwa rok temu, wiesz, z fabryki była wyprowadzona, żeby nie było jakiegoś, wiesz, chcieliśmy wykluczyć taką możliwość, że będzie wyjebka, bo jakaś tam stara krypa się kurwa spaliła, no nie?
Wzięliśmy nową i też się kurwa rozjebała. Chociaż wiesz, chuj wie, no nie? Może dziadek stwierdził, że a poniedziałek to sobie pośpię do 12 pierdolę tam pływać, no nie? Nie wiem, może rzeczywiście się zepsuła, no mogło tak być, no nie? No ale boli to jak się tak na to czeka, kurwa, wiesz, przygotowujesz sprzęt, jakieś tam kurwa, kupujesz pirki, żyłki, kurwa, haczyki i nagle się dowiadujesz, że chuj z tego będzie, no nie? A Skrzynka teraz tak browara. na prędce, wiesz, załatwić następną, żeby była na jutro, no to jest kurwa niemożliwe, no nie? Hardcore. Wszystko zarezerwowane. Teraz sobie jedziemy na jakieś jezioro. Liquidate all CDP assets. Ale kampią, kurwa, rudy jakieś. O, widzę wątrzy też, kurwa, wlazłeś. Ale on frunął. czyści, ładnie. Rudy są, kurwa. Kurde, nie zdążyłem. Baba Jaga, kurwa. O Jezusie. No za kurwa. O ty świniu. Dobra, koleś tu będzie wodził. Kurwa. Nanek, uważaj tam, koluś. Be advised. Hostile UAV incoming. Dobrze. Kurwa, oś to. Brzydka świnia. Raczej uważaj tam. Po ścianie będą. To jest tak chujowo w to grać, bo jak grasz w Counter Strike'u, to możesz powiedzieć, o jest tam, jest na długiej, a to kurwa te miejscówki nie mają nas, no nie? Ciężko jest No. wytłumaczyć No komuś, to, kurwa, bo wiesz, w to momencie... se musisz skąd nazwać biegnie, no nie? piaski, kamienie. Tam kaje duże okno. Ja. No, ale wiesz, no to tak No tam byśmy jest, musieli tam, no. dużo czasu poświęcić na grę razem, a w Counter Strike'u to jest takie, wiesz, oczywiste, każdy wie, który pokój jak się nazywa, no nie? No to se trzeba nazwać. Smoke me every day. Tu. Pan. Ajajaj. Ajajaj. Mój ci on, wąski. Jeszcze jeden, Chciałem- jeszcze jeden wąski jest tu, jeszcze jeden. O. Na moim trupie. Pierdolił mi. Nie wiem gdzie leciał. Kurde, ten go załatwił. Co? No niech cię. Co to było? Ho. Ole mi wszystko. Ale kurwa poszedł. O ty świniu. Aj, O chuj. Ja pierdzielę. Kurde, nie zdążyłem się obrócić. Dlaczego ja? Hm. 7/13, fajnie. Motorków wyjechały na drogę.
kurde, a tu trzech. Ej, Kaj, chodźcie moją stroną. Ale uważaj, Baba Jaga tam stoi. Jako baba A, Jaga, Kaj. patrz. Się nie pierdoli w końcu. Zabiłeś go właśnie. Kurwa mać, tu siedział, no. A, mnie zabił. Ajajajajaj. UAV mi zepsuli. Na koleś wjechał. Jak masło. Dwóch swoich żeś zabił, ty. Ciulu. Jak swoich. Dwóch swoich. No mi się... O kurwa, już nie mieli mnie Kaj... Oj, oj, oj. Slipping away from us. Pull it back. Be advised, hostile UAV incoming. Kurde, zaś mnie ten rudy ubił. Rudy się Kaj wy kurwa lotocie. Dzięki. Kurwa. O ja. Hostile Hellstorm Co za mną inbound. bieg. O Fuck. Mission is a bolo. Get out of my sight. No szkoda. ale pierdolną ładnie. Kurwa, Astra 1-1 i kurwa piłują ją kurwa w dwójce. A policja za nimi. Nie, to była policja właśnie. No, też to lepiej. Tak blisko masz drogę główną? No nie, ale wiesz, mikrofon jest taki czuły, okno jest uchylone, bo jest ciepło. Przyjeżdżali tak od drogi, nie wiem, 5 metrów od drogi mam okno. A było plantacji w piwnicy nie robić. No. Zaraz zapukają. Dzień dobry, mój do syna. No, tu dużo Nie, takich nie ma ludzi go, przyjechał, a my ludzi- zaczekamy. Ludzi z Polski, O, co ty świń. się tym kurwa parają. Jaką mapkę byście polecili? Kombajn? Już uspokoiłaś się? Jojo. No. Ja bym nie musiał brać spać. O, Jeszcze jeden jest. Micia. Micia, Nerusia. Trzeba im dokopać tym razem. Ja, chyba że nam dokopią. No ewentualnie. widzisz, był... Puf, Quickfall by był, to by to ogarnął. Ja, Dawno już go nie wiedziałem. Co się z nim dzieje? A poszedł na emeryturę. Przez... zakochany chłopak jest tyle. A, szlaban? Ja. Nie miał na Ja bilet do sprzedał. Wrocławia. Nie wiem, Tego co, spędzi i Tak, tyle. nie wiem co tam dokładnie, ale to fajnie było. Jak co kurwa. Kita go swędzi.
I woli siedzieć pod pantoflem po prostu. No. Ja. Hardcore team deathmatch. Kurde. No bo to... Own the TO. Kingslayer? Blaku, jak ty szczylasz ładnie. Mhm. Kurde. Wróćcie się, panowie. Wróćcie, tam gościu leci. Dobra, mam go. Kurwa, no. Ciech. Ajajajajajajaj. Kurwa, no tylko jednego kija. Ten ma 7. Wow. O ty świnio, baba Jaga. Baba Jaga, ja? Ale fuks, ale leżysz kurwa. No. O ja. Kurwa mać. Kurwa mać. Oj. Panowie, co wy prezentujecie? Ajajaj. Skubaniec tej. Idź wąski, nie wstydź się, będę ci plecy pilnował. O właśnie, dzięki. A, dzięki. Haha, kurwa gnoju. Aj. Co daje ten combat focus? Kurwa. Skupienie bojowe. No, podwójne punkty, czyli Ciul. I spadłem. zamiast 100 to 200 masz. Hostile UAV spotted. Ach, Hostile care package overhead. Kurwa. Aj z tej kurwa mendo. No kur... Kto mnie zwalił? Padłem na dół. co ci zrobili? Zwalili mu. Łapski to ty. Jasne. Skurwysynu. Powiedz mu, jak ma na imię, powiedz mu. Mnie tam nie było. Wallet camper, nie, nie. Hostile HCX Po Kurde, lewej że ja jak muszę to szedł teraz przeładować. I w lewo wychodził, to snajper, uważaj. advised. Hostile lightning Ah. strike targeting active. Be advised. Ojeju, jeju. Psia krew. Zajebiście, kurwa. O fuck. I Nanek na plusie, No, ale już się to zepsuło, wiesz? Kurna, już się to Wow. masakrycznie zepsuło.
Chole. Ja bym swojego ubił. Ach, Ach ty ja kurwa. cię kręcę, już jestem na minusie, panowie. A tak dobrze było. Wszystko wina Blacka. Co ty ode mnie chcesz? Gdzie był? Kurwa, jeszcze spadłem. Zajebiście. Kurna, ty świnio jedna! Be advised, hostile UAV incoming. Plecy, kaczy! Skasuj go tam, no. Tego Melbuxa jednego. O ty kurwa. Check for that SOP. Friendly Hellstorm inbound. Ja O ty! HCXD inbound. Ja cię kręcę. To wszystko wina Blacka. Nie, jak to był ten tekst? Ule mi go na live'ie. Pick up your To game. wszystko wina Stanleya. A, ale ja to też już nie widziałem z rok. o kurwa. Hostile UAV above. Nagrywamy? Niestety. Kurna! The mission is a bust. No jeszcze mnie zajebał, no. Dobra, ja już tego... A, bo oni mają ślady i patrzą, kaj my łażymy. Mm. Takie małpy. match, guys. Rudo Justy. Rudy gnujek. Może to laska gra. Ciast rudy. Jest rudy i tyle. No. Fałszywy. I zobaczcie ile ich było, no nie? Dobra. Nic, ja kończę, bo trzeba wstawać rano. Ja też spadam ogólnie, bo muszę się wyspać. Trzymajcie No. się do następnego razu. Ciao. No, trzymaj. Nara. Do Nara. przyszłego. No, do jutra rana, o. Znaczy jutro rana. Po południu będę grał coś. O kurczę. Tylko podwójne PD na wszystko będzie do jutra, do 19 chyba. No to jeszcze Zdążę. zdążę. Zostaję, kurwa, nie jadę na te ryby. Jeszcze zdążę. Dobra. O, Pepis przyszedł. Jak ja już kończę. Siemanko, Pepis. Ja już uciekam spać. Jutro na rano. O. Ho, ho, ho. No dobrze. Jest... Pepis mi napisał, że mam całkiem czyjś wypysk. No, trzeba to zmienić, Lanek. A, ty masz nacka, Pepis. Nie, nie, ja nie ten. To mi już styknie po tym weekendzie, wiesz? Styknie. Oj, oj, oj. No ja to wczoraj 10 wywaliłem. No, ja też o mało. Coś ale tego było. A Nic, poszedłem kocik. spać, nie wiem, 5 rano chyba. No kurwa. No ja poszłem jak było już jasno. Ja też. Grubo było. Dobra, nic.
Grajcie się tam fajnie i opuszczą imprezę. Tak. No, to narka. Na razie. No, do jutra. Do Tam jutra. zgodomy. Chcemy zaś coś ogrywać. Oj, oj, oj. Nic. Dziękuję ślicznie za dzisiaj. Każek se tam pograł. Oczywiście wyszły problemy. Zauważyłem. Ja, wszyscy idą narka, no, trzymaj się. Zauważyłem takie problemy, że troszeczkę się gra mi znaczy obraz się zacina, po prostu miałem 100% procesora i nie wyrabiało to. I chyba będzie trzeba coś tam poczyścić. Nie wiem właśnie, co na tym kompie porobić. Nic nowego kompa by trzeba było. Oj, oj, oj. Dobre. Nic. Dzięki. Do jutra. Jutro jakaś po południu myślę, że będziemy grać około 16, 17. God of War na początek. A potem zobaczymy. Dobra. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Pepis, mi też właśnie przeglądarka tak wpierdziela, rozumiesz? Mi granie przycino i no przeglądarka właśnie zżyrą mi zasoby procesora i przez to tak wszystko słabo idzie. O to właśnie chodziło. Dobra, na razie uciekam, bo muszę się wyspać. Pa!